Adda dagiti banag nga di mo masarita uray kadagiti amum. Ngem ditoy ti masakbayan Ilocano Radio Drama, mariknam nga awan kalaeng kadagiti rikna ana banglo. Kablaaw, sika nga agdengdengag. I-share ti kwento mo, uray basit. Mami, daytoy ka diti palayo? Wan anak, ditoya ka di makkel. Apay nga rata kaslasan ka naragsak, mami? Ado nga amin dagiti lagi pa napasamak dito'y anak. Ngam saan nga amin kat naragsak. Adita, at ano may manglukat, mami? Rika, iha. Sika ka di agpaiso. Siyak nga rod, mama. Kat daytoy mati apo ko yun. Ni Junjun. Hello, Lola. Ang manwak. Kasya na ka ti Diyos, apok. Baala, sobra kayo. Umay kan, anak. Un, mami. Agtugaw kayo. Agyaman anak, mama. Ay, Diyos ko. Kunakno saan da ka na makita pa'y iha. Nagbayag nga inuray ko dahi ti agundaway. Agasem, sanga pulo atawan adi ka nagaw-awid. Pakawanandak, mama. Ado tinagkurangak kada kayo ka ni Papa. Di mon panunutan dahi ta iha. Tinapatag, nagsublikan. Adakan ditoy. Ayan ni Papa. Ada iti silid mi. Ngem. Mama? Diyaka mo no. Kaya't nakakasango, iha. Maawatak, mama. Di kayag danag. Nakasagana akong amang sango iti amin. Basta makadan na kayo manan. Eduardo, adan ti anak ta, ni Rika, si Mang Peten. Kunak tupay kat, nangag ko titimak na itay. Saan mo asangwan ti anak mo? Awan panggapwa ka mangsango kenkwana. Eduardo, sangapulo atawanan ti napalabas. Wen, sangapulo atawan. Ngamuray na minsan, saan na nagparik na kadata? Gaputa nasakitan di anak mo. Agpada kayo ang nasakitan. Apay, Mercy. Di na napanunot ang nasaksakit kanya, di naramid na. Simurot iti lalaki a si aasawa, kat kinabailan na ta tinalikudan ang naganak na. Ngam nagsublin ti anak ta, tapno ilintag na tinagbidutan na. Nalatawon ti amin, Mercy. Saan pa'y? Nang runak at adan apo ko ta. Adan anak ni Rika. Diyak mo, no kabalak pa nga aklunan ti anak anang talikod iti pamilya na. Ngam anak mo lata ni Rika. Anak mo nga agsubsubli. Tapno ilintag na dagiti nagbidutan na. Diyak mo no niya tinasaksakit, Mercy. No ti pa nagpukaw na, wano ti pa nagsubli na kaslaawan tinapasama. Saan ba ta masapul apakawanam adakos? Ngamikam kumamot iti gundaway amang ipalawag iti bagina. Sa anak pa yan nakasagana. Sapay ko mga rod, ta makapagpanunot ka. Sakbay amala daw ti amin, Eduardo. Sapay kuma.
Daytoy ti silid ko idi, Junjun. Mami, mabaling ka da sumrekak di tasigo da silid mo dito'y balayo? Sige anak, ngam amangan no nakataptapok. Okay lang, Mami. Kaya't ko lang nga makita di taunag. O sige, mabit lang. Aday ta anak ko. Ay, kunaktupay kat. Nakataptapok. Madlaw asan naluklukatan iti nabayag a panawan. Wow! Naglawag ayam ti silid mo, Mami. Kan uray nung natapok, makita nakapimpintas. Ha? Mami, ano dyan tayo tasidog ti kama? Ala, picture at tapasot na napisang, Mami. Nan, kita akman, Junjun. At tayo. Damamakan papadag iti aday tiladawan, anak. Asino taday tayan tinapigis apasot tiladawan, Mami? Siyak, anak. Ha? Apa napisang? Sikat ng pisang, Mami? Saan, anak ko? Apay nga kasjay? Kasla na gagara na pisang tapno may kat ka di tiladawan? Gapo siguro takagura dak unay idi. Saan da nagmurguray ta? Saan ka di, Mami? Diyak mo, anak ko. Sapay la kumatakas tangag paiso. Itod kong to daytoy kan ni Lolo, Mami. Sikati makaam mo, anak ko. Eduardo, umay kamanganan. Ti paborito mo si daan ti inlutok. Agyaman ak, Mercy. Ngam sa anak pa yung mabisin. Kaya't nakakano ang makasarita ni Rika. Awan tinas ka na pagsaritaan, me. Ay, unay kan, Eduardo. Apay ayang ay papilit mo. Gaputa anak mo ni Rika. Uray ka sa kasakit, tinaaramid na kan ka. Mercy, tinalikodan na ta ni Rika. Gapoy ti dayjay alalaki. Ngam nagsubli akadwa na ti anak na. Kaya't asawan da ita. Kaya't nanti makikapyakan ka. Pues, jak amuno kasano amang rugi kami. Anyang arte kaya't mo ngaramita? Sangwam di anak mo. Nanggam ti ibagana uray apagbiit lang. Ngam ti pagbabawyam to ti saan mo apanang pakawan kan ko ana. Panunutek pa'y, Mercy. Nakaro ti nagbalin asusik mi iti amak, apuon ti panagtalaw ko. Kanjak pa nagpakpakita kadakwada, iti lasod ti 10 atawan, manang Emmy. Simuro tak iti pamilyado a lalaki, nga iso ti kinagura unay ti amak. Naaddaan kami iti anak, iso ni Junjun. Ngam nakisina akmatlaan kan kuana, idi pinangtaan nak ti asawa na nga idarom na kami. Nagbutengak tanapanunot ko ti anak ko. Iso nga ingkadeng ko ti immadayo. Iti panaglabas ti tawen, napanunot ko ti agsubli iti sidong dagiti naganak ko. Uray jak ammo no maawat nakpay ti amak wenno saanan. Dinakpulos sinango ti amak iti panagawid ko iti pagtaengan mi akadwak ti anak ko. Iso nga iti balay ti maysa nga ikit ko tinagdagusan mi
ken ni Junjun. Mami, apay nga kita? Saan da ba nakasarita ni Lolo? Amo kakaguranak pailaan ni Lolom, anak. Anya nga min tinapasamak, Mami? Apay nagtalaw kay Tibalayo? Idi nga min ubingak, na istrikto unay ni Lolom. Ngam ipaay na amin nakasapulak. Taagmay may saakat nga rod nga anak dakan ni Lolam. Aging ga idinamamok ni Dadim. Kat dayjayan tinangrugyan ti amin. Kasta ka di, Mami? Saan na kayat ni Lolo ni Daddy? Wan anak. Ngamawan na pulos tinagbabawyak anang ipatag ka ni Dadim. Tasika tinagbalin abunga ti ayan-ayat mi. Sika nga agserserbi apigsak ita, anak ko. Awan mo ni Daddy? Apa kagura na kalatan ni Lolo? Di kagdanag anak ko. Dumtang tumatlaang ti aldaw, ama pakawanak ni Lolom. Kat agdadan na tayon tumanan akas may sa pamilya. Sapay la ko, Mami. Ngamin, kaya't kumata na marakop ni Lolo. Eduardo, adya ti aramidam dito silid ni Rika. Daldalo sakto'y silid na. Italamanan analukatan to'y silid ni Rika. Kalpasan tinaunday a panawan. Iso nga ro na nakataptapok kanti amin asuli. Kas itigurak kan kuha na nagtalinaed itinaunday a panawan. Apay nga ro daldalo sam. Diyak matam mo, Mercy. Amangan nga no, kaya't nandot ang subli iti daytoy asilid. Apay nga rod adi ka agpatulong amang dalos. Siya kon ti mang dalos. Tanukas pangarigan sumrak to iti daytoy asilid. Saan na namarik na asaan ko payak kayat ang makita. Eduardo. Diyak pa'y kapala nakasarita ti anak ta. Aklo nagdayta. Ngam kayat ko ang makita kan marik na ajak binaybayan ti sigud alubong mi adwa. Amang ano dayto yan ti rugi ti panagkinaawatan yung agama. Saan pa'y siguro? Ngam sa ganak dayta. Tamang ano dumtang to ti aldaw ang maornos tumatlaeng ti amin. Patpatgam ka di ti anak ta? Natural. Apay kumasaan kat putot ko ni Rika. Amok anapakawan mo ni Rika. Marikriknak. Ngam saan ka apilitan amang pasangbay manangkan kwa na dito'y balay. Orayak asi ka mismo ti agdisnudo, Eduardo. Eduardo, iso ni Junjun, ti apo ko ta. Hello, Lolo. Mabalin ka din nga rakopan ka? Sige. Umay ka, apog. I miss you, Lolo. Kumusta ka, apog? Nagdakil ka mo't gaya man. Wen, Lolo? Apay nga'y tala nga makita ka, Lolo. Ididama simangpat kami dito ka ni Mami. Saan ka nakita?
At nangamin tinapatag nga inaramid ko di apog. Iso asaan kayo ang nasango? Kasta ka di lolo? Sana ya nakayayat ti apo ko ta, lakay. Uwan nga rod, Mercy. Nakabibibo nga ubing. Lolo, basta manipod ita, kanayin tan nagkadkadwa ah. Oh, sure. Uwan apok. Day talagayam. Promise, lolo? Uwan apok. Promise. Jun apo, apa nga daka dito'y silid ni mamim? Sinirip ko ngamin, kat nakadaldalos mo tan lolo. Sana kas ididama si Mrikak, idisimangpot kami, nakataptapok. Dinalusak to'y silid ni mamim, apo. Ha? Kasta ka di lolo? Ay, hunggayam lolo, adda kahit kung ay pakitakan ka. Umay ka. Ay, dayto yo. Ladawan mo't dayta, apo. Wen lolo, kung na ni mami, ladawan nyo ka no talo daytoy. Ngam, apa yan na pisang? Apa nga wan jerupa ni mami dito'y ladawan? Gaputa kagurak edin ni mamim. Kagurgurak unay. Kagura yun ni mami, lolo? Wen, gaputa pinanawan na kami ni lolam. Angum ita, jaka mo no, nugura pa iti marikrik na kuuno, masaksakitan na klaangan. Ha? Di ka mawatan, lolo? Jak, amo na pa'y kagura yun ni mami. Nasingpit ni mami, lolo. Kanayan nakaprotektaran. Kan, oray no marigrigatanan. Sana nagsarsar nga nagtrabaho. Isasapay la kumata saan yung nakagura ni mami, lolo. Please! Nupay di nakamsinango ti amak, idisimmangpat kami ka ni Junjun nga anak ko iti balay mi manang Emi. Nagbalin mo't anasingad adagos da Junjun, ken ti amak idi nagkita dan. Maawatak mo't kit dino apay, akas jay ti inaramid ti amak iti panagsublik. Jak mapabasol, taamok asyak ti nagbasol. Ti inak ti akim plano, nga umuna aya si dagmi ti anak ko kani papa. Kat saan mo't anapaay, takas itinakonakon, nadaras ti panagsinningad da papaken Junjun nga anak ko. Marikrik nakmat ket di manang, napakawan nakon ni papa, tanalagaan nga minan tiriknak a nagsubli iti lugar mi. Isu na laeng, tanalabit asaan pa'y akabailan ti amak ti mangsango kanyak. Agingga iti maysa nga aldaw,
Rika anak, umay ka, aday pakitakan ka. Anya day ta, mama? Nabayag nga intulin ko daytoy anak. Surat ni papam, para kan ka. Surat ni papa, kunayo mama? Para kanyak? Wen Rika, insurat na daytoy manuabulan, kalpasan ti ipapanaw mo idi dito'y balay. Naimbagman ta na idulin nyo daytoy asurat, mama. Naiuray pa'y kanyak. Wen Rika, talaga nga indulin ko. Taamok adumteng to ti aldaw nga agsubli ka matlaang ditoy. Kat sa anak mo't anapaay. Ita adakan anak ko. Panawanan tapno mabasam ti linaon ti surat kan ka ni papam. Sige. Basaak, mama. Rika, anak ko. Anak ko, jak amuno ka sa nunga kidawa kiti pamakawan. Dumteng to kumati panawan ama pakawan naktumatlaan. Jak man na ipakita wano na iparik na no kasano ti kinapatag mo kanya kapoy ti kurakkan ka. Nga minaldawa sapsapulag ti presensyam iti amin asuli ti balay tayo. No dumteng to ti panawan nga agsubli ka. Sapay lako tamaawat nagtupay kas amam. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko. Amom, uray saan nga agtagtagari idi ti amam. Amok nga ururayan na ka, iha. Inaldaw ang nakaturong dagiti mata na itiridaw. Tunggal aday ti salas ang nakatugaw. Nalabit nga ururayan na ti sa sangput mo. Mama? Patpatgan na kaunay ti amam Rika. Iti uray ka anuman. Mamati akasaan anapukaw iti uray apag kanitulaang ti pamatag na kan ka. Kunak no, awan lugar kun iti day ti a pamilya, mama. Ngam nagkamali agayam. Saan ka apulos anapukaw iti puso mi anak ko? Amo kasi ka ti ururayan ti amam nga umasidagkan kwa na. Nakasagana ka kadin, asumago kan kwa na. Uwan, mama. Uray anya ti agbalin a reaksyon kan pangadang ni papa. Nakasagana ka mga klon. Amok kami nabasol ko matlaang. No apay aginuranak ni papa iti nakana. Rika, anak. Di kagdanag. Mamati ak aday tuyan ti umno a panawan. Tapno makapagpinakawan kayon nga agama. Mga barwanan tayo, anak ko. Dayjay ni papa, aday ti beranda. Panagkunak, daytoyan ti kapintasan agundaway tapno makasaritak ti amak. Sipod nagsubliak dito'y lugar mi. Itala ang maikanak iti gundaway ang makisaritakan kwa na. Diyakon paluspusan day ti agundaway. Papa? Rika. Nabasak ti surat siya nabayag na indulin ni mama. Pakawanandak, papa. Amo kadakal ti nagbasulak kada kayo. Pakawanandak mat, anak ko. Amok nga adumat ti nagkurangakan ka.
Wayag nga inuray ko ti panagsublim, Rika. Pasensya kayo no nabayagan, Papa. Awan nga min kirad ko asumango kada kayo. Nang runak at awan mo't tinagmamaayan tinagbalin a desisyon ko idi. Iso apim maanawak iti poderyo. Tilaan nga nasaya at nga imbungan na. Kat naadaanak iti anak. Anak amang patpatibker iti pakinakam ko. Pasensya kan, Rika, anak ko. Jakmat amo akas jay kayam tinagbanagam. Nairamraman pa kit din ti apok iti saan anasaya at anapasamakan ka. Pasensya ka no awan kami iti denam kadag iti panawan akasapulam ti suportami kas dadakkel mo. Siyak tinagbasol kada kayo, Papa. Iso asyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan. Katagyaman ak, Papa. Tanak lundak mutlaangan. Agraman ti anak ko. Papa, agyaman ak tanaklundak manen. Anak, ti puso tinaganak kat kanayon anak alukat para iti anak na. Uray kasanupay kabayag a panawen tinaglabas. Lipatan tayon tinapalabas, Marcy. Rika, anak. Sangwon tayo ti masakbayan. Mga barwanan tayo manen kas may sa anaurnos ken naragsak a pamilya. Uwan, Papa. Kayat ko ti mangrugi manen. Karaman ti anak ko. Mami, mabalin ka tingag na itan dito ayan da lolo kan lola? Kayat mo ka di anak ko. Uwan, Mami, kayat ko launay. Ngamin, at da lolo kan lolak ditoy. At da pamilyak. Talaga nga da pamilyam apok. Ket sika, parabor nakakada kami ti Diyos. May saka nga anghel asimmangbay kada kami, apo. Agpaiso, lolo? Wen, apo. Diyak amuno kasano ak nga agyaman kada kayo, Papa. Mama. Rika, anak. Saanan ang masapol dayta, Rika? Tinapatag, adda kayon nga aginay ti denami. Kas na pagnunumuad tayo, mga barwanan tayo manen, Rika. Nga adda maibuyog a panagpipinatag ken pannakaawat. Pudno dayta, Mama. Ket dayto yan ti kararagsakan na kanito ti biyag ko. Tinabukal manen ti pamilya tayo. Mami, nakaragragsakak. Apay, anak. Ngamin, agnanay tan dito'y balay da lolo ken lola. Ay, balayo ko nak kumamami, taanak da kamat. Basta, Mami, umisem ka. Sana kas ideawan tapay dito'y. Man-mana makitak nga umisem ka. Amom, anak, malaksid kan ka aparabor kanyak ti Diyos. Nalaus matlaang ti panagyaman ko. Ta itilasod tinaunday apanawan, apan nakaisinak kada lolo ken lolam. Adtoy ta ita, kaden na ta idan. Mami? Kaya rigan naman ang nagkalkalautangak, iding kadang ko ti simurot iti amam. Dinak binaybayan ti namarswa. Tamalaksid asimang bay kakanyak. Nakasubliak pa yan iti sidong dagiti dadakkel ko. Iso naragsaka kon, anak. Ura siyak, Mami. Naragsakak ta dan lolo kan lolak. Kan adda ka pa'y amami. Di mo ka di sa pulan ni Dadim? Kayat ko kung mga damot dito ni Daddy, Mami.
Ngam, saan mo't mabalin? Ngamin, amangan no apaan nakantumanan di babae amang sapsapol idikan ni daddy. Junjun. Tsak kaya't nga damang pasakit kan ka, mami. Ngamin, patpat kan ka unay. Tsak kaya't nga dati mapasamak kan ka dakas. Di ka agdanag anak ko. Awan ti dakas ang mapasamak kanyak. Nang runak at adda akon dito'y sidong dalolo kan lolam. Talaga, mami? Awanan ti mga pakan ka? Awanan, anak ko. Takinapod no na. Sipod nakasublita dito'y lugar mi. Nang rugimot tan anariknak anatalgadak. Natalgad tan dito'y sidong dalolo kan lolam. At daddaman na maragsakan, ak, mami. Agsisayaab kan anak ko. Tinasayaat, maturog tamatan, taadalaman ti rabii. Di ka agdanag. Natalgad tan, Junjun anak. Natalgad. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag naay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Naimbagtasin mangpat kayo, nanang. Itay paingar-urayan da kayo. Pasensya kan anak ko, nag-overtime kami ngamin. Kasta ka din, nanang. Nakaluto kamin ka ni Lola. Ay, kasta aya. Kat kumusta mo ti panagadal mo anak ko? Okay mo't, nanang. Iso na lang tadandanin man ng exam mi. Adaman ng dagiti masapul na paggastusak. Nang runa ti pang matrikulak. Ay, sapay mabayag pa iti sweldok. Ngabdi kagdanag, agarami da kiti pamuspusan. Narigat mo't no makisarita ka manan amaladaw kang agbayad. Mabalin lat tamot kit di ananang. Wen, ngam nakababainan anak ko. Kanayon latan akasta. Anyangay nga rin ti mabalin no talagang awan, nanang. Ay basta, saan mo pagdanagan tasyak ti makaam mo? Ala, inakpay nga rin agpulos. Tapno makapangantayon kadalolam. Naturugan di adakbaw. Wananang pinaturog kon tadaklase na inton bigat. Anyaya di pagsarsaritaan nyo itay nga agina. Eksamen da kanon nanang kat masapol nga agbayadan iti matrikula na. Kasta aya. Sapay mabayag pa iti sweldok. Ay, nagrigatan aya ti kastoy abiyag. Ano sa anak ko? Taday tanto anak mo ti makatulong kan ka. Isungarod ngay karkarigata ka pagadalan, nanang. Paino ka sa riitam ngamin di amana. Di mo't ko na tumulong iti panagadal ni Ande. Oo, nanang. Ngam numabalin, diyak nga rod kaya ti agpatulong kan kwa na. Nang runak at amok ti kababalin di asawa na. Ay, daytan ati naganab na. Impagarop na siguro nga agbyag iti naginawa, tadang asawa iti baknang, kalpasan anasikugan na ka. Naimbagkit di tasaan mo nga indarom. Bayan nyo, nanang, tinapatag ada anak ko. Makaamumot no tong palan na ti Karina at tulungan nak iti panagadal ni Andy. Lada parikot mo Si kamot gayam, Joy. Dandani man nga minang exam tayo. Agparikot man ni nanang iti pagbayad ko iti matrikulak. Kasimot nga rod ni nanang mo kunak man no tumulong ni tatang mo iti panagadal mo. Kastamot timbaga ni nanang. Saan aya nga da restaurant kay matmatunan ni tatang mo?
Apay di mo mapansarakan, tapno dumawat kay titulong na. Kasta nga ti pampanunutot, Joy. Ngam amang ano kaungot-nak ni Nanang? Di pa kadam, saan matadakas ti aramidam? Anya ti amom namangtud ni tatang mo, di supay ama itulong mo ka ni Nanang mo. Sa bagay. O sige, padasak nga ibagakan ni Nanang. Tauray no siya kung ti umasidag ka ni tatang ko. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day ta anak ko. Amo ka marigatan kayo namang paadal kanyak. Nang rona ka, saan mo't adakkel ti sweldo yu ti pagtrabahuan nyo? Apay aya. Nanang, anya nga tano, umasidagak ka ni tatang, tagpatulong akan ko ana. Anya, maiturad mo ama pansarakan di amam anak ko. Wan nanang, barang no iso ti makasulbari ti parikot tayo. Amangan no makita na kadya asawa na. Sa bali ti ugali da dya babae. Amangan no niya pa'y ti aramidan na kan ka. Di ka agdanag nanang. Iranak nga on ti asawa na. Ije restaurant dati papanak. Takanayin mo't ije ni tatang saan ka di? Awan anak ko. Ay, sige, gamaganad ka. Diyak kayat nga da mapasamak kan ka adakas. Wan nanang, agan nadak. Ano mabalin, saan akayat ti inak asingaan ti amak, tapno agkid daw kami laang ititulong manang Emmy. Ngam inturturod ko nga impakadakan kwa na, akayat ko asarakan ti amak, tapno agkid dawak ititulong para iti panagadal ko. Saan ang nagkatuluyan dananang kantatang ko, uray si kugnak kanu idin ti inak, tasigon iti istorya ni Lolak, nangasawa kanu iti baknang ti amak. Ingkari na mo't ketdi nga ipaay na ti obligasyon na kanya. Ngam saan anatungpal, tasabali ti ugali ti babae nga ingkalay sana. Kas ngamin kada kami, marigrigat laang idi ti amak. Idi adan nakam ko, na istorya kanyak ni Lolak ti amin. Iso anaturedak anang tuntun iti karbengak iti amak, manang Emmy. Andy, apay nga adda ka ditoy. Pasensya kayo ni mayak di ti tatang. Kasapulak ngamin ti tulong yo. Anya tulong? Sana yang ngayon bagayo ka no ide at tulungan nyo ni nanang iti panagadal ko. Kasapulak ngamin ti pagbayad ko iti tuition tatang. Marigatan ngaminan ni nanang. Narigat ngamin ti sitwasyon ko anak ko. Sa anak ama kay gamit ti kwarta, no saan ngagdalan iti asawak. Kasano nga rodan tatang? Di kagdanag. Agarami dakit ti pamuspusan. Ngam kidawag ano mabalin. Saan ka unay nga umay dito restaurant? Ang mga numara na anak ka ni Trudis. Sige tatang, ngam orayak ti itad mo. Masapol ngamin niya agbayad ak iti tuition, tadandani kami ag-examen.
Kumusta ti papan mo ti ayan ti amam anak ko? Nagdanagak, ang mga numaranaan na kadya asawa na. Nakapagsarita kami, nanang. Awan di asawa na, hindi na panak di restaurant na. Ay, nasaya at mat. Kat, anya nga itimbaganakan ka. Nagrigat nga ang sitwasyon ni tatang ije, nanang. Saan ka na ang makaigam iti kwarta? No saan nagdalan iti asawa na? Kinayat na dayta, iso nga anusan na. Ngam nagkarimat ni agaramid iti pamuspusan, nanang. Basta sa anak ka no agpakpakita iti asawa na. Tapno awan ti rumso ariribok. Ngam marignak, nanang. Talaga akayat nakatulungan ni tatang. Nasaya at matkatatao ni tatang mo. Isunala ang taga po iti ambisyon na bumaknang. Tinalikodan na ta, kat inasawa na day di abaknang. Sana bali, nanang. Taore marigrigat tayo. Naragsak tayo, mat. Sana kas ka ni tatang. Kasla kakaasi iti ayan ti asawa na. Kumusta ti negosyo, iho? Nasaya at mat, papa. Adulat tamat na kanayon ti umay dito yung restaurant. Good. Papa, ada ko may bagak kada kayo. Ngam pangasiyo ta saan nyo kuman nga ibagbagak ni Trudis. Ta sigurado ang makapungtot manen. Anya dayta? Kasla na patag-unay dayta nga ibagam. May itay tanak ko dito yung restaurant. Anya ti ginagara na? Umay agkit-kit daw iti tulong. Nabayag nga mina na sa anak ka nakaitad kan kwa na. Apay nga mina di mo tulungan. Basta ilimad mo ka ni Trudis. Saan ayakas ta ti saritaan tayo de? Tiyakmat nga min makikig gamit ti kwarta, papa. Amoy mo ti kinaistrikto ni Trudis. Di na kaya't atulungak ta anak ko. Kita man lang agpaisuan. Saan kay di akayat para ka ni Trudis nga anak ko? Tamok nga adan na si Kugam idi. Papa. Ngam gapo tanatangkan ti ulo ni Trudis. Kan, jakmat mapagkadkadan ti anak ko. Nakiasawa latakan ka nga oray, amo na matan edi, di may papan edi na si Kugam. Ngam nakitak ti kinasayat mo tao. Amo ka di mo may turadalukwan kan pasakitan ti anak ko. Iso an naawat kamutlaeng. Agyaman ak, papa. Pasensya kayon. Jak mapanagnikan ti bagik kada kayo. Tati kayat ni Trudis. Katagtong palak iti amin na kayat na. Iso akas to'y latan. Siyak ta dati ti restaurant tayo so tibilin ta asawak. Anyan nga agpaiso ti gasat mo. Sige, siyak ti makamo magtadit ti tulong mo para iti putot mo. Basta di mo ni bakpakamo ka ni Trudis. Tadyak kayat kag sakit tinakam kanyak di anak ko. Maawatak, papa. Katagyaman ak unay kada kayo. Apay na imay ka ditoy. Kayat ko kung mga itad na ito kan ka. Anya ditoy? Kwarta. Para iti tuition fee na andi. Ha? Bayadam aminen, tapna awanan ti problema. Nangalaam iti dayto a kwarta. Amo ka diti asawam ti may papan iti daytoy? Saan? Intad kanyak dayta ni papa, tapno itulong ko kada kayo. Amo na ti amin may papan kada kayo kan Andy. Sakbay nagkalay sa kami ikan ni Trudis, idi. Ingka rin napalubusan na kamang tulong kada kayong agina.
Naimbag man, takas tagayam ti kapanunutan na. Lita, ano san nyo kumanaan niya ti maitulong ko? Di ka agdanag. Tamanipod ita, siya kung tagaramid iti pamuspusan. Sana balita ang mumot ni Papatar Aramidag. Bala, diya ko nagbayag. Ang mga numapan ni Trudy si restaurant kat dinak madanon ijay. Ulit Lita, pasensyakan. Manipod idin, ingkagumaan ni tatang ko ti tumulong kada kami ni Nanang, Manang Emmy. Narigat ti sitwasyon ni tatang, takas iti nakunakon, sabali ti ugali ti asawa na. Talaga akayat na abukudan ni tatang, uray amuna nga daim mo na pamilya ti amak. Di napulos kayat amaadaan kami iti komunikasyon. Ngamgapo taddan nakam ko, siya kun tinangipamuspusan nga agkita kami ni tatang, asaan amaamuan ti asawa na. Nagdakkel mo't ayaman ni Nanang, tasaanan amarigatan amangisakad, iti panagadal ko. Apay nga itakala ang anak ko, itay pa'y ti dismissal yu saan aya? Sinarak ko ngamin ni tatang, Nanang. Anda ngamin masapol ko di pagadalan. Kat masapol ang makagatang ako niton bigat. Apay anapan kapaylakan kwa na. Imbagamla ko makanya kon anak ko. Ang mga noodam ako na di amam no kanayon adumawat kakan kwa na. Saan, Nanang? Naimbag, tadi na ka nakita di asawa na. Sigurado nga agapa damanan ka ni tatang mo, numaamuan na nga agkit-kita kayo. Di ka agdanag, Nanang. Awan ka no ita di asawa na. Nagbakasyon iti sa bala pagilyan, kat kadwa na dagiti gagayim na. Isa nawaya ita ni tatang. Ang mga no adagi pulong ka dagiti trabahador da iti restauran. Awan, Nanang. Takinapod no na. Ka-vibes ko amin ida. Kagurugura da mo di asawa ni tatang, tanauyong ka no. Saan nakas ka ni tatang anasingpat kadakwada? Ay, kasta aya. Wan, Nanang. Kan makitam ka di daytoy. Nagadamakbakan, Nanang. Impabalon kanyak ni tatang. Tapno saan kayo kanon ni agluto ko ni Lola? Ayun na. Ay, nakababain anak ko. Saan, Nanang? Kaya't ka no asulnitan ni tatang dagiti nagkurangan na kada tayo. Iso nga ipapaay na ti amin aginggat kabagilan na. Basta agadal ka nga rod na imbag, tapno adamot gunggo na ni tatang mo ang mga aramid amin a pamuspusan, tapno mapagadal na ka. Nay, apay dagita nagado amakbakan anak ko. Kasla dapaskan. Nagapon na ngay dagita. Insangpot ni Andy, Nanang. Ha, ay indangalaan na ngay kadagita. Agkakaimas mo tamakmakan. Intad ka no ti amana. Naggapo ngamin iti restaurant da. Anya, nakisinarak manen iti amana. Ay nahalita. Saan nga ta delikado da itang aramidon da nga agama? Kastamot ti kunak, Nanang, ngam saan ka numot? Mapanlaang di apo ko yo, no awan di asawa ti amana. Ay, nagsaya at kat kuman, do saan anapasamak ti kasta kada kayo iti aman ni Anday.
Amo nga da pa nagbabawi na. Naman niya ngay nga road, napasama kan ti amin. Ti pagsayaatan na laang, ikagkagumaan na itan nga ipapaay ti obligasyon na iti anak na. Uwan nga rod nanang, katdakkel a pagyamanak daytan. Babaan iti kastangar aramiden na. Ininot mat amapunpunas ti gurak ken kuana. Kastamot ti saam anariknak, idiin sukat na kami iti dayjay abaknang. Hanggang kaasibat, takasla nakabalod mo't iti sidong ti asawa na. Anusan na ananang takinayat namat. Uray agbabawi, naladawan ti amin. Kan nagkasarda nanang. Iso nga awanan ti maaramidan na, no di anusan na ti kasasaad na ita. Nanang, graduation min into no may alawas. Wen nga rod anak ko, ay na nagbiit ti panawan, agturpos kanton iti kolehyo. Naku namon nanang, kaslasaan nga rod amamatin ni tatang agturpusa kun. Talaga? Talaga adisidido ni tatang mo anang paadalkan ka. Inkarina day tananang, kaya't nakana makaturpusak tapno nasaya at agbali na masakbayak. Kan tapno makatulong aktumatan kan ka. Agyaman ta anak ko, tauray adan sa bali a pamilya ti amam, saan nakaatin likodan. Ingka gumaan na nga impa iti obligasyon na kan ka. Makadar ay tungatan ni tatang ito nagtorpusak? Ay, day tatijak mo anak ko. Amo ba ti kasasaad di amam? Sa bagay. Kaya't ko mga isagot ti diploma kada kaya dwa. Tawari kasto ti sitwasyon ti pamilya tayo. Mariknak nga ipatpatagdak unay ka ni tatang. Agpaiso day ta anak ko, ipatpatagdak ka unay-unay. Uwan gayam nanang, saan ka din namang saksakitan? Ay saanan anak ko, gapo iti makitkitak itangar aramiden di amam. Apay nga rin adi ka nakiasawa iti sa bali nanang. Ay atom ka di pa ni tatang ko? Saan to amapunas day ta panagayat ko kenkwana aging ga iti tong palbiag ko. Ngam daragsak akon, amakitkitak anasaya at tilin na nganyong agama. Kat kanayon ko nga ikararag iti Diyos, asapay ko takanayon na atarabayan ti amam, kat ilisi na iti anyaman apagpaggadan na. Intod bigatan ti graduation ni Anday, anak ko. Wen nga rod nanang, maragragsakan kasla kaano lang day di pa naggraduar na iti high school. Ay, naswerte ka anak ko, tadi makal adasingpot, kan nagagat nga agadal ni Anday. Kan kang runaan na, maawatan na ti sitwasyon niyo iti amana. Wen nga rod nanang, nanakman nga anak ni Andy. Ang mabaliwak man ti saritaan anak kaw. Makadaray to nga ti amana iti panagturpos na. Diyak namnamaan day tananang, amo tayo mo ti sitwasyon ti ama ni Andy. Ay sa bagay, narigatan, mga lumaamuan pa'y jay asawa na. Day tatilikliklikan da mapasamak nanang, tapno saan amaputod ti komunikasyon da nga agama. Halakot, maawatan tayon tunday ta. Tinapatag, adda komunikasyon da ga agama. Happy graduation, anak ko. Thank you, nanang.
Naragsak ka kadimatlaang, Andy. Wan nanang. Ngam, naragradsa ka kumapay no nakaumay ni tatang. Di mo namnamaan day ta anak ko. Imposible ang mapasamak day ta. Happy graduation, anak ko. Ha? Ha? Tatang, ada kayo? Di, apay nga imay kapaylaang. Ang mga numadaksan ka. Di kay agdanag. Tamo ti katugangak alalaki ti umay ko. Awan mo't ni Trudis nga asawak, tadamanan iti sa bali apagilyan, akadwa na dagiti gagayim na. Iso anak ka umayak. Tatang, agi amanak. Kat isagot ko kada kayo ni nanang ti diplomak. Panagkunak anak ko. Ni nanang mo ti rumbang nga pangisagutam iti dayta. Ta iso tinagsakripisyo manipod pinanawan kayo. Katagyaman ako unay, tayo tilaksid dagiti na aramid ko. Didak pulos inlaksid kas kamang ti pamilyayo. Sika ti ama ni Andy, kat saan ama punas dayta? Pudno dayta, tatang. Katagyaman akmanan ka na kayo. Ikarik nga aramidak ti amin akabaelak, aging gaasi bibiyagak. Tapno masulnitak ti amin anagkurangak kada kayo nga agina. Umdasan kanyak adi mo baybayan ni Andy. Day talaang ti kapatgan. Katandaanan niyo, tatang. Ipatpatag kayo unay. Oray no saan tayo kumpleto. Maawatak day ta. Tinapatag kanyak. Agkiking naawatan tayo. Ipatpatag kayo adadakkel ko.